من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Wamama wangu watukufu, na wananyangu wantru wahu, na watiti. Mwezi Mungu namnusuruni, amhafadhwini. Amdjaanleni muke mengoni mwa warumwa swilivu wahe, atarahifa, rariti mpepvo yahe, Aljannat Firdausi, insha Allah. Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam alayhi, arongoa mtru yona ntrongo mbovu, mtru nayirongowe, ayibalize, ha ulimi, ha iroho, ha mhono, wasi karisina ntrongo zangina zo ufanya, katsi de hudjitalmuka, katsi de hurenga, rehe harimwa zimimbari, rongowe zintrongo zilio amba senda hanayi. Pvanu wananyangu watukufu, i colonisation ya shingazidja ya Azali kayazia, isi continuer. Pvanu aja angia atana msomo. Ija amanez école privée, atsafanye bulletin, amba bulletin zizo zende zinzafanyiwa de Ngazidja. Ramusa rangaliye ze école privée zisitowa marunda mema. Minhum, parmi ze école privée ndjema, école privée Wemani primaire, ne Kibala, ya Habwe Nsha Musuberi, collège ne lycée, yitowa makadre mengi, yitowa madoktori, yitowa uri mwana wangu, wana wangu waka harimwa i likole iyo, washindwa wafanya msomo milibwavu, wananyangu, watowa madoktori, watowa. Donc leo, Azali hautsaha amba tsatsi ritsi Ndzuwani. Aja amba ne astaha ata aja aziye teze école privée. Yaani déjà auwa pia ma opérateur économique, auwa pia ma opérateur économique, auwa, ntsorongowa ngapvi nilishe ngapvi. Bena rongowe de zinu zilo harimwa actualité. Isha amba école privée, ça marche très bien. Zizo de zitowa marunda. Zizo de zitowa harimwa zibaki, harimwa ze examen. Ndo de taux de réussite. Bande ka wamane école publique, wangamiza école publique. Pvapvo wananyangu wa Ndzuwani, namlishe rike shintru shimoja, relewe, amba ne Azali asirotsa i Ndzuwani. Aisa arotso i Ndzuwani, si lazimu rime, riwane. Yaani maza, on a submergé. Kapvatsi émergence. De submergé, ripvwama. Kazidi huripvwamisa, Azali. Ntsorongowa ngapvi nilishe ngapvi. Aja tiliye wantru ta compteur. Ina ma compteur zo rizinunua. Aja pvwa pia zi compteur zile, aja tiya compteur za matra za kodi, uri téléphone. Amba sendra uri mro. Sendra uri mro téléphone zizo. Subhanallah. Zi compteur zizo sendra uri mro. Wananyangu. Awa ilapitali. Ata nkarafu. Nkarafu. Nkarafu, ayi redeni. Waye da atiya nyushuru, ayipvwa thamani, iliyo amba iyo de ifeidhishao Wandzuwani. Be, pvwa ntrongo moja tsiyo mtsamu idjuwe, wananyangu wa Ndzuwani. Azali amutsangamitse, wakati akutsangamitse lapitali ya Bambao, arenge Mndzuwani, mwana Mndzuwani, damba wizara we iswiha. Na amopashiya mola amwendze akomba intérim. Usisi fedhisha ntsi intérim yo. Taka tamaliza angamidza i lapitali ya Bambao, izindru zarurumulwa, mkini zindru kazarurumulwa, harimwa lapitali ya Bambao, ndezo zaka encastré. Harimwa miri, harimwa zinkura. Zirengwa pia zipvelehwa, wendo vundrwa lapitali yangina, Ngazidja, Ndibwavu. Hauka ba ele Mndzuwani, alao pvani, amba senda Ngazidja, ena ndazihiriwa. Be katsodjuwa djizihira, au arenge kwasa kwasa amba senda Maore, aenda fe baharini. Wakati wadja buwa na ntrini marine, garde-côte. Amba sena ndahiro tsa wantru, watsa wapashiye, iyo business yangina tsena, iliyo pvapvo. Aheza pia zinu shuru. Donc, wananyangu watukufu wa Ndzuwani, video ili ni barua la sauti, ntsandje ndje nimwambiye. Wananyangu. Naka karaima, raka shintru shimoja, rapvaharana, ralisha maomani. Ndzuwani si rora, Ndzuwani si immergé. C'est de l'immergence. Pvani adja niye atsangamize lâcheté. Lâcheté iliyo amana ya kuruma wantru wengi. Lâcheté yini, arenge mwana Mndzuwani, rangu ministère des Transports, apva mwana Mndzuwani, amopasha simba intérim, arenge u directeur wa port, apva mwana Mndzuwani, wasangamidza Ndzuwani. I port ya lâcheté ya Ndzuwani iliyo harimwa Mtsamdu, harimwa i port ya Mtsamdu. Beka risimana hana wananyatru wanu. Parce que Azali ondo renga dia masadaka ya Shindzuwani awapva dhwamana. Ondo renga dia masadaka. Awapva zi dhwamana. Be taka zama za Ahmed Abdallah al-Marhum. Ahmed Abdallah, rakorongowa, maministre wakaeza mazizo hoho, amba sangamidza, be ini système iliyo, amba rahimtwa Azali tso lazimu djerikentsi rihadisi. Be tsitsoka munda, wananyangu, barua la sauti lini, ntsani mwambiyeni lo, neka kamwaima, nono le 12, le 12 novembre, pvani mkamwiriwa, ririwa marende, be ra ile ntrongo yali sava savale. Pvapvo msira wantru. Kila idjimwa, ta idjimwa, imidji yontsi pia, rime mara moja. Wasi wa Ndzuwani nde rikodza uhalisi. Be ta wananyatru wa Ngazidja, on est dans le même bateau. Parce que Azali te, we kaveze te Ngazidja. Azali we mwade, waye mtru yula amba mwade, atsa angamidze i Ndzuwani. Be pvanu wananya wa Ngazidja, madhwamana wa siasa wa Ngazidja, tsaparwa kiya waima wadhukuru zintrongo zini. Tsaparwa kiya min heri ya mtru mmoja, ndenu mkiya alaguwao, nde mwananyangu Farid Bashirahili. Ndenu mkiya alaguwao mpvavi, maonyo ngwe Ndzuwani ya remao. Waye ndalo mpvavi na imani na pwerehu na Ndzuwani. Nasi wa Ndzuwani rahima, amba tsarirongowe zintrongo zini, risikatalogiwa amba wasi wa kutuzi. Na mtsarangaliye, vuka shinu sha korongolwa anvi ya korongolwa ewa, mba mtru akodjuwa livibiye yahe, ta Ndzuwani, urécupérer na zintrini za wamo pashi ya kulawa, tsi mpaka amba wende Ngazidja, uno ndo warenge loteli ya, uno ndo warenge, ya komvinga mtru ta waswili Farantsa. Yangamidziwa. Piya ma opérateur économique, vuka angamidza. Zimarkabu. Zimarkabu, vwaika markabu, vwai za vavo, remorqueur. Amba waje waziremorquer, wavukishe mali zilwa mapesa nyengi, za kulisha zurura. Parce que mwono watsake ne monopole ye zilâcheté. Mwono angamidze Inter-Îles. Angamidza AB Aviation, ye ikawa na Ndzuwani. Katsa aone Mndzuwani mmoja, abwe hanyu. Arenge wananyatru abali ya shivani. Azali vani. Vwelwa amane asibubwa wananyatru, asibubwa Indzuwani. Kurubulia ta wananyatru. Wambulia Sambi, wambulia Salami. Sambi mtru yula mamwade. Sasa alawa ena ndaswanyewa. Be mpaka asa amwe na Salami, awe na ma prisonniers politiques wontsi pia. Donc, wananyangu watukufu. Tsitsoka munda, be ntsana mbiye na wananyangu wa Ngazidja. Amba nsikitiha, parce que wasenyesa ukutuzi. Na motsa nangaliye indépendance ya Komori, tsangaliya mabangwe ya mbali na mbali. Kawasuku rta Mndzuwani umoja, alors que Wandzuwani wawana na uhuru wa Komori wa wengi. Mwiso ezi ndrongo, ta almarhum Ahmed Abdallah, noro wamba c'est pas le père de l'indépendance de Comores. Vuka almarhum Abdulkader Bahe wa Medo. Akado responsable Molina ko Ndzuwani. Kutso mki avukurulwa. Vuka Kamal Said Ali. Vuka Bwana Faruku. La liste est longue ya Wandzuwani. Walwamane, wa milité. Vuka almarhum Ali Ashurti Burhani. Wananyatru wa Ndzuwani wa Ngazidja kawawavukuru. Kawawavukuru, wa exclu. Vavo kutuzi ni wasa udo wao. Ndo wafanyao politiki ya shukutuzi. Watenguwao. Watenguwao wananya wasalia masiwani. Na wasi, ravani, on est là pour avoir des yeux pour pleurer. Mais donc, msira, wananya wa Ngazidja, amba sijua, maonyongwe, Wandzuwani aparao, natsopvendza mrenge zi micro, mwenye sovwa moja, mtayi, mtenose, leo ta zi bulletin zini, isi lazima napvo zo ndzia za huka amba wantru weno ndo walipve mpesa tsena. Ngazidja mpesa zo kazingia Ndzuwani, zingia de Ngazidja, zingia mavoshoni ha. Rangu lini école privée, amba sirikali ndo wafanye zi ntrini, alors que même, harumwa zi résultats za zi examen, même, c'est les écoles privées. Wa, ito, ntso shinda nimwambieni, i taux de réussite. Kila mtru alawa harumwa i collège Kibala ya Habwe Nshamu Zuberi, apara bac aja hunu, Farantsa hunu, wontsi pia 99%, voire même 100%, ils ont réussi les études supérieures. Contraire à ceux qui quittent l'école publique. Amba waela mweze, wojo takata. Donc, wananyangu watukufu, tija amane isi lazimu riime shintru shimoja, rike pvamoja, Wandzuwani. Riime, rijikombowe, rilawe harumwa mkolo wa shingazidja wa shiazali. Sisi, tsi indexé, pvo wananya wengi wa Ngazidja, risimanihane na wananyatru wa Ngazidja, wasi wantru wa pvamoja, wasi wantru wa dini moja, wasi wantru wa damu moja, certes. Be na riime ridede ze haki zatru. Tsi mwana Mngazidja tsina tsoja ime, ate ilie ze haki za shindzuwani. De wasi wana Ndzuwani de lazimu riime rijikombowe rabuzi. Pvo, rije rikentsi na wananyatru wa Ngazidja, na wa Mwali, rije rijuwe amba pvanu risenda hapvi. Rije rifanye upvamoja wangina, rije ripange politiki yangina. Be tsi de politiki rindendo pvanu. Wananyangu watukufu. Pvapvo tsitsoka munda, pvona kiasi trongo za zi bulletin zini, njenje nambiye ya mafundi, amba ra pvamoja, wasi diaspora ya shindzuwani, rilio hunu, risidunga ana kwa ana trongo zizo ra pvamoja na wanyu, risimsuteneni, wala karakubali, wala karitsokubali. Be mtsani mwambeni exemple. Pvuka période wana wanyu wakotsaja remwa vaccin. Mwimi pia mara moja, Azali aregea nyuma. Pvuka idjimwa. Amba kotsaja imposer wantru. Yilo amba idjimwa, kasitiza shiislamu. Wo 3 jours fériés idjimwa, ili wantru wende djimwani. Waye aja amba tsaja ngami, wantru wasende djimwani. Pvwelo amba mwimi mharaya, aregea nyuma. Pvapvo sa itsoko riimi Wandzuwani. Maonyongo yani Azali katsozia hurifanyia maonyongo. Mwono jeshi la shingazidja lilio Ngazidja Ndzuwani libubuo wantru. Tsisiro wananyatru wa shingazidja. Attention. Attention. Je n'indexe pas les Wangazidja. Be nisirongowa de maonyongo Azali we mwade. We de Hitler wa Ndzuwani. We kapvendze Mndzuwani, amshahidia. Mwono hudja harumwa yezi, ika ndrimu na ndimu, akobubuwa no twa muji. Wandzuwani waka Ngazidja. Yo nda parti zeshisa, aja areme coup d'État. Mais c'est un malade viscéral. C'est un malade viscéral qui est contre Anjouan, qui n'aime pas les Anjouanais. Na Wandzuwani warengao, wapva ori mafoto, aswa rumia, wakati wa esclavagisme. Amba esclavagisme, pvuka, wantru wadu, ndo kubu wananya wadu. Donc, asirumia Wandzuwani, be tarisiman hana nanya tu Wandzuwani. Wani, be na ruwa milie Mwezi Mungu, waelewe, amba nde maesha wana watru, nde angamidziwao. Azali asangamidza maesha wana, wasi madza arangamidza, welewa, wasi madza aritowa mudji, karitsi djuwa na dja ntsi dju, mwana Mndzuwani kadjulaguwa, mwana Mndzuwani eka Ndzuwani kadjulaguwa, be eka Ngazidja djulaguwa. Mtru asona madza aisa anyisa kamwe, madza aisa asepare ya masiwa. Wamomkia, mwisho zintrongo, wamomkia he, Wandzuwani wakutuzwa Ndzuwani, wakutuzwa Ndzuwani, parce que c'est un séparatiste. Ça veut dire, amba sidjuwa masangamidza, asangamidze Ndzuwani. Wo séparatiste nde ndeni, nde wasa ude waye. Kutsomkia, utsomkia harumwa zi discours zahe. Amba pvanu tsikia pvo zuzi, amba ligashi la djengi nde Ngazidja basi leka Ngazidja. Gashi leka djengi Ngazidja. Loka sisi nde Komori. Ça veut dire asenyesa amba Ngazidja le tsi Komori. Wananyatru wanu Ngazidja, wamsaidio Azali. Silencieusement. Silencieusement. Qui ne dit rien consent. Donc, vavo tsitsoka munda, wananyangu watukufu, hata wakati wangina tsena, insha Allahu Taala. اللهم صل على محمد وآل محمد.